Ne? Búgin basqasha? Keshe qanday edi? Keshegiden de basqasha. Erteń odan hám basqasha bolsın degen qosıq boladı. Marhamat, qánekey. Azamat! Azamat bashasınıń atınan. Usıdan keyin priz boladı, konkurs, viktorina. Podarka bar. Kúyew balası Azattıń atınan dep qoysań. Shınbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qasqaǵım. Nakasqa aylanıp atar taslarım. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Nakasqa aylanıp atar taslarım. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Sınǵan dúzeler, nadanlar kórkesi, ókpe gúzeler. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Bashası Azamat aǵamızdıń húrmetine qáne. Jamanlar dástinen názerim sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar, ármanlar kózimdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Arzıwlar, ármanlar kózimdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Mayısqan janımnıń názik talası, wayrana megzeydi qálbim qalası. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Gúlnazdıń jezdesi Teńel deydi. Gúlnazdıń ba, Biybinazdıń ba? Biybinazdıń shıǵar. Biybinazdıń jezdesi Teńel deydi. Bashalar ma? Al, qáne, Timurdıń bashalarınıń atınan yashamız, qáne, taǵı da qaraqalpaqsha qosıqlarımızdan. Kóshemizde aldımnan kúnde árman-dárman óte bereseń. Eh, ádiwlim, etemiz. Endi mına jerde Timurdıń bajaları taǵı da Arıslanbay aǵamız benen Saparımbet aǵalarımızdıń húrmetine sorawları boyınsha diskoteka восьмидесятых, Modern Talking boladı, qáne. Bajalar, Arıslanbay, Saparımbet aǵalar. Al. Qáne, bajalar, ortaǵa kelemiz, qáne. Áwmet. Bajalar, qáne. Arıslanbay, Saparımbet aǵalar, yoshamiz. Buyırıń. Arıslanbay, Saparımbet bajalarınıń húrmetine sorawları boyınsha diskoteka восьмидесятых, Modern Talking, qáne. Opa. Yeah. Raxmet, raxmet. Dawam ettiremiz. Endi 91-lerdiń atınan jaslardıń stilinde boladı. Зарубежный muzıka. 91-ler, yoshamiz. 91-lerdiń sorawları boyınsha, qáne, al. Yeah, yeah, yeah. 91-ler yashamız qáne. Yeah. Raxmet, raxmet. Usı qosıqtıń mánisi. Endi taǵı da gá saz, gá sáwbet degendey, endigi náwbet bizge, anıǵıraq aytatuǵın bolsaq, taǵı da Tilekke. Endi tilekti bildiredi Orınbay aǵamnıń tuwısqanları, Qazayaqlılar áwlatı, Qazayaqlınıń kelinleri, Qazayaqlınıń kúyew balaları, Timurdıń aǵa-jeńge, apa-jezde, kúyew bala qarındasları bári ortaǵa birge. Qazayaqlılar, kelemiz ortaǵa. Qarsı alayıq qáne. Muzıka. Balaları Qıyat, Qarjaw, Baraslar. Kele qoyıń qáne, dayı jurtı. Qıyatlar áwladı, kele qoyıń qáne. Qıyattıń kelinleri, Qıyattıń kúyew balaları, Orınbay aǵamnıń bajaları, Orınbay aǵamnıń súyikli qáyin jurtı endi kele qoysın qáne. Marhamat qáne, Timurdıń dayı jurtı, bóleleri. Qıyat, Qarjaw, Baraslar. Qarjaw Baras eken ǵoy, ótkende bir toyda Qarjaw Brash dep turman men. Qıyattıń kelinleri, Qıyattıń kúyew balaları. Ramok deydi. Ras atı kim? Raxmatulla. Raxmatulla. O, ábeni de atı bar eken. Al, toylarıńız qutlı bolsın. Krishalarıńız qaysı, jas úlken? Apa, toy qutlı bolsın. Marhamat. Al, minekey, kúni menen eń jaqsı tilekler usı jezde menen ájaǵamnıń, ájapamızdıń shańıraǵına aytılıp atır. Onıń sebepshisi mına eki jas usı baxıtlı bolsın, ózlerinen ónsin, óssin. Baxıt tileymen sol. Máriyamnıń aldında júgirip-jortıp xızmet etip júre beriń eki jaqqa da. Mına kelip atırǵan besikleri de qutlı bolsın. Izi kóbeye bersin, ómir jası uzaq bolsın. Sol toy toyǵa ulassın. Timurbek, Biybinaz, sol toylarıńız toylarǵa ulassın. Sonı awılımızdıń sizler bir órnek kórsetkendey eń baxıtlı semyalardıń biri bolǵaysız, Qudayım. Ata-analarıńızǵa eki jaqqa teńdey xızmetińiz buyırıp, ózlerińiz de ónip-ósip, eń baxıtlı shańaraqlardıń biri bolǵaysız, baxıtlı bolıń. Mine, búgin jezdemiz benen ájapamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh. Mine, sol perzenti Timurbek hám de kelinleri Biybinaz. Sizlerdiń baxıt toyıńız qutlı bolsın. Sol baxıt toylarıńızdı qutlıqlayman. Sizlerge uzaq ómir, óshpes densawlıq. Úlken shańaraqlardıń biri bolıp jetsin. Sol ul-qızlardı ata-anańız benen qızıǵın kórip, teńdey qızıǵın bólise beriń. Baxıtlı bolıń, baxıtlı ene. Almalardıń ishinde qızıl alma shıraylı, jeńgelerdiń ishinde meniń jeńgem shıraylı. Qapa bolmań, ájaǵa, siz onnan hám shıraylısız. Ájaǵa, jeńge, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Ayt, ayt, óziń ayt. Ájaǵa, ájaǵa, aqsha ber, saat alayın, jeńgemniń qolına taǵıp qoyayın. Jeńgemniń qolları jıltırap tursın, Shomanaydıń qızları qaltırap tursın. Ájaǵa, jeńge, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Assalawma áleykum, xalayıq. Mine, búgin jezdemiz benen ájapamızdıń úyinde ullı quwanısh, baxıt toyı. Tomik penen Biybinaz, baxıtlı bolıń. Sol ájapam menen jezdemniń aldında hadal xızmet isleń. Sol mına eki jaqqa xızmetlerińiz teńdey bolsın. Baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Jiyenim Temur, kelinimiz Biybinaz, toylarıńız qutlı bolsın. Baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Minekey, búgin jezdem menen ájapamnıń shańıraǵında úlken quwanısh bolıp atır. Qudayım, sol toyları oń bolsın. Sonda eki jasımız ózlerinen ónip óssin, sol ata-anasınıń aldında eki jaqqa Qudayım teńdey xızmetler buyırsın. Sol kelsek, hámme waqıtta sol jaqsı kúnlerińizge, quwanıshlı kúnlerińizdiń sherigi bolayıq. Baxıtlı bolıń. Timur, Bibinaz, sizlerdi búgingi ómirińizdegi eń bir úlken quwanıshlı kúnińiz, neke toyıńız qutlı múbárek bolsın. Sizlerge dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdiń bárin tileymen. Baxıtlı bolǵaysız. Ájaǵam Timur, jeńgem Bibinaz, sizlerdi búgingi baxıt toyıńız benen shın júregimnen qutlıqlayman. Baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Timur, Bibinaz, baxıtlı bolıń. Toydıń sebepshileri, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Eki jaqqa teńdey xızmetińiz buyıra bersin. Endi, assalawma áleykum, mına toyǵa jıynalǵan miymanlar. Mine, búgin mına toydıń sebepshisi, mine, Timur jiyenim, baxıt toyıń bolıp atqan eken, baxıtlı bolıń, mına jeńgem ekewińiz úbirli-shúbirli bolıp, ájaǵam menen jezdemniń aldında bir hadal xızmetińiz Allaǵa buyırsın. Mına usı jerge jıynalǵan qara kózlerdiń hámmesinde de usınday toylar bola bersin. Usı Kalininde bárqulla toy bolıp, hámmeniń júzinde kúlki bolıp júre bersin. Sol, baxıtlı bolıń. Ájaǵa, kishi, baxıtlı bolıń. Limon, limon deydilar, limonni hamma yeydilar, akam bilan apamni sevishkilar deydilar. Ájaǵa, kishi, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Japıraqtıń jasılı bolıń, adamzattıń hasılı bolıń. Birińiz ay, birińiz kún, ómirińizde baxıtlı bolıń. Ájaǵa, ájapa, baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Ay, raxmet, dayılar, bóleler, tileklerińiz qabıl bolsın sizlerdiń. Ájapanı ájaǵa dep júrsiz birewlerińiz. Al, qáne, toy qutlı bolsın. Endi ne qılamız? Поздравить etip qaytasız ba, qurı podarkalar berip ketpeysiz be? Berip qoydıńız ba? O, shaqqan ekensiz ǵoy sizler. Muzıka, kettik qáne, maestro. Al! Orınbay aǵamnıń qáyinleri, baldızları. Timurdıń dayıları, bóleleri. Al, qáne, dayılar, bóleler, súwretke túsip alamız. Taǵı bir márte xosh kelipsizler. Jiyenińizdiń toyı qutlı bolsın, toyları toyǵa ulassın. Súwretke túsip alamız, súwretke. Al endi, húrmetli toy iyeleri, taǵı da toyǵa kelgen qonaqlar, mına jerde toyda bir konkurs, viktorina, oyın bolsın. Ortaǵa búgingi toydı kóteretuǵın, toyımızdıń kórkine kórkin, shırayına shırayın qosatuǵın tórt krasavchik, tórt krasavica kelsin, qáne. Toyxananıń atınan podarka bar. Toydan qurı bos qol qaytpaysız, podarka alıp qaytasız. Qáne, kelsin, qurdasları 88-lerden bolsa, mártler bar ma? Toy kóteretuǵın jigitler, qızlar. Mına Qıyat, Qarjaw, Baraslardan kelsin, minekey, dayı qızlar, bóle qızlar, bóle ballar, dayı ballar. Raxmetulla, oynaymız ba? Keliń, qáne, jiyenniń toyında oynamasań, Raxmetulla, kimniń toyında oynaysań? Kel ortaǵa, tórt jigit, tórt qız. 18 jastan 78 jasqa deyin, parqı joq. Kelsin, qáne. Glavnıy, awzında tisi bolsa boldı, kele bersin, qáne. Podarka bar toyxananıń atınan. Bar ma 88-ler? Tompaq jigit. Kelshi, kelshi. Kelsin, kelsin, kelsin. Oy, molodec. Bir, siz kim menen oynaysız, Raxmetulla? Qarındas penen be? Ekew. Dosım menen dos. Oy, molodec. Dos bolıp aldı, ya? Úshew. Mına ájapa kim menen oynaydı? O, mına qaytan bolsa. Úshinshisinde. Toy qutlı bolsın. Toylarıńız toyǵa ulassın. Házil ǵo taǵı. Kún batqannan keyin ana jaqqa aparıp sozıp ketpeń, japtıń boyına aparıp. Al, qáne, birew, ekew, úshew, tórtew. Jigitler, qızlar, toyǵa xosh kelipsiz. Qutlı bolsın. Tayarmız ba? Sizler, aqudaylar, tınısh turıń, ana jerge barıń ba? Sál shetlew turayıq. Al, onda sizlerdi dım qıynaǵım kelip turǵan joq. Qash, qash. Простой, обычный танцевальный музыкальный oyın boladı. Biraq komanda komandaǵa bólinemiz. Hár kim óziniń parı menen bir komanda boladı. Ortaǵa mártlershe birinshi kim shıǵadı? Oy. Молодец. Kel, kel, kel. Qap qoydı. Sizler ekewińizdiń komandańızdıń atı Сборный Корея boladı. Tórge tórleymiz. Tórge tórleymiz. Koreyaǵa против kim oynaydı? Tompaq, kele ǵoy. Sizler ekewińizdiń komandańızdıń atı Сборный Россия boladı. Koreya против Россия. Sizlerge muzıkant jigit bir muzıka qoyadı. Ana Koreyada Psy degen psix bar. Sonıń qosıǵın bilesiz ǵoy, Oppa Gangnam Style. Birinshi shıqqan klibin kórdińiz ǵoy, ya? Klipte jigitler qalay oynaydı, qızlar qalay oynaydı? Ne bolıptı mına? Shıyqan shıqtı ma? Qoy, qayaqtan aytpa. Soǵan qusatıp oynaysız. Xalıq dawıs beredi, kim jaqsı oynasa, sol finalda qaladı. Sizler ekewińiz berilew kelip. Tórtewińiz bir jerde tursań, jer oyılıp ketetindey da mına salmaqqa. Al, группа поддержка, маэстро музыка, поехали, kettik qáne. Dawısın shıǵar, oppa. Al, qáne, qollap-quwatlap otıramız, 88, jiber. Oldı. Oy, молодец. Shap, shap, shapalaq, shapalaq, shapalaq. Hadi. Oy, oyna, dombaǵım, oyna, oyna. Hadi. Ha. Hoppa. Jiber. Hop. Timur, Biybinaz. Jiber qáne. Hop. Stop. Boldı, kelemiz qáne. Сборный Корея, сборный Россия. Xalıq dawıs beremiz házir. Kimge qalay dawıs beredi eken, kóreyik qáne. Ónerdi kórdińiz, ónerdi hadal baǵalayıq, satılıp ketpeyik. Satqın bolmayıq. Al, xalıqtıń dawısın kóremiz. Ortada óner kórsetken Сборный Россия! 35 adam. Boladı. Al, onıń qarsılası Сборный Корея! 44 adam. Boladı. Tásh, tásh. Tásh, tásh. Otır, balam. Jat palatańa barıp. Al, sizler finalda qaldıńız, qutlı bolsın. Sen putım ashılmaydı, putım ashılmaydı, yaman ashıladı eken ǵoy sen. Xorezmshige yaman boladı. Boldı házir. Kel ǵoy, Raxmetulla. Sizler ekewińizdiń komandańızdıń atı Сборный Китай boladı. Koreysler tórge shıqtı, sizler hám tórge shıǵa qoyıń, aǵayinsiz ǵoy. Sizler ekewińizdiń komandańızdıń atı Сборный Италия boladı. Qurıp qaldı. E? Ispaniya bolsın ba? Italiya. Al, Китай против Италия. Sizlerge de sol Koreyada Psy degen psixtıń házir úshinshi qosıǵı shıqqan. Dúnyada xit bolıp atır. Al, tınıshlıq pa? A, qıstap qaldı ma? Kete ber. Sol qosıqqa oynaysız, мощный qılıp, kim utsa, finalda qaladı. Маэстро музыка, поехали, kettik. Al, Gati! Raxmetulla, qalıp qoyma! Jiber! Hop, hop, hoppa! O, Raxmetulla. Mına bala ǵoy, mına bala ǵoy. Maması qayda, maması? Apa, iya. Haydi. 91. Ha, yeah. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. 타나 파워 불타오르는 아름다운 그대여. How you like me now? How you like me now? How you like me now? Yeah, how you like me now? Ana bala, ana bala, maması ma? Поехали. Опа. Yeah, yeah, yeah. Shapalaq, shapalaq, shapalaq. I got it from my dad. I got it from my dad. Stop. Kelemiz. Oy, boldı, boldı. Raxmetler, ózińdi bas. Молодец. Mına eki qız qayaqtan kelip qaldı? Orıstıń qızları ne, sap-sarı ekewi? Ekewi birdey, bir ananıń qızı emes pe? Oy, молодец. Al, qáne, dawıs beremiz. Hár kim óziniń parı menen turıp alsın. Ortanı ashamız. Al, ortada óner kórsetken Сборный Kitay! 39 al. Onıń qarsılası Сборный Италия! Dawıs teń, 39, 39. Tak, qáne. Kitay! Italiya! Rastan ótken eken, e? Ótken eken. Yoq. Mına boyıń uzın bolsa, hámmesin esiteseń de, men esitpey qalıp atırman da. Raxmetulla, Raxmetulla. Raxmet. Tásh, tásh. Ana tompaqtıń qasına barıp jata ǵoy sen. Al, final. Qayaqqa ketip qaldı? Kel, kel. Endi koreysler menen qatnastı qoyamız. Indiyaǵa sayaxat. Indiyskiy qosıq boladı. Qızlar, ana ayay kóyleklerińizdi aylandırıp, shashlarıńızdı ılaqtırıp. Jigitler. Onda Shotlandiyaǵa barıp oyna ǵoy, yubka kiyip. Al, sizler Italiya. Tórge. Endi sizlerden tórge shıǵarıp kóreyik. Ya, koreysler kete bersin be? Koreya, sizler tórley qoyıń, jası úlkensiz ǵoy. Tórleń, tórleń, tórleń. Koreya против, endi Italiya. Indiyaǵa sayaxat. Hattuba. Jiber qáne. Qolınan uslap aylandır. Mınaw ne qılıp atır? Oybay, oybay, oybay. Quday, Quday. Juwırıp kel, juwırıp. Qaytadan basla. Qaytadan baslayın ba? Ana, Jimmi júgirejaq, Jimmi aǵań júgirejaq. Basınan baslashı. Júgirgenin kóreyik, qáne, qayerge deyin. Поехали! Júgir! Ey! Oybay, aylanıp atır, aylanıp atır, aylanıp atır. Shapalaq urmaymız ba? Jaqsılap oynaymız, qáne, qızlar, jigitler. Ey! Qash, qash, qash. Ayaǵıńdı basa, qash. Hop, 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 hoppa! Qolınan uslap aylandır, 91, qolınan uslap aylandır. Ey! Oy, молодец! Shapalaq qayda? Uzın jigit, aylandır, aylandır. Mınaw xorezmshige oynap júr mınaw. Familiya. Al, ketti qáne, qızlar. Jiber attıń basın qáne. A, uzın Jimmy. Opa! Stop! Boldı. Sen júgirmek tuwıp, putıńdı ashsań, basqa alsań oynay almaydı eken, durıslap. Xorezmshege oynatıw kerek eken seni. Al, kelemiz. Молодец, молодец. Ukaginam, jaqsı oynadıń. Qol shapalaq urıp qoyayıq qáne. Men birdeńe degen menen onı xalıq sheshedi, biraq. Biraq xalıq kóp shapalaq ursa da, endi jaqsı oynaǵanın alıp qalamız. Sol ushın satılmayıq. Ortada óner kórsetken, ortada óner kórsetken Сборный Koreya! Нормальный klient jıynap alıpsız ǵoy. 55 bolıptı. Al, oǵan против oynaǵan Сборный Italiya! Молодец. Ekinshi orın qutlı bolsın. Birinshi orın qutlı bolsın. 91 ma? Молодец. Tash, tash. Saǵan bermeymen. Óziń bere ǵoy. Sen utıp aldıń, ekewińiz ana qızǵa подарок ete ǵoy. Oy, молодец. Bólisip ala ǵoy. Ishindegin sen al, коробкasın mınaǵan bershi. Raxmet. Зато birinshi orın degen ataq bar, ya. Olimpiadadan altın utıp alǵanday ǵoy ol degen. Al, endi taǵı da hámme ortaǵa shıǵıp oynaymız. Odan keyin qazayaqlılar tilek aytamız. Al, tilek aytqan Qıyat, Qarjaw, Baraslardıń atınan ájayıp qosıq boladı. Marhamat, qánekey. Dayıları, bóleleri, Raxmetulla dayı jigittiń atınan, Raxmetullanıń atınan «Lezginka» deydi. Dawam ettiremiz, qáne. Raxmetulla dayısınıń atınan «Lezginka», 88-ler yashamız, ortaǵa, toylarımız. Bárekella. Boldı, boldı, ózińdi bas. Al, endi mına jerde taǵı da bólesi Azamattıń atınan boladı. Marhamat, qánekey. Bólesi. Это желание строй, пошучу пару я свой. На этом празднике души, а ну-ка, наливай бортовой. Телами танцпол кишит, и между нами будто искрит. А мы на баре с пацанами кому-либо наливаем, налетай, пока горит. Кому не лень, поднимаем руки, суки, все сюда. Солнце погасло и пропало, тень уснули города. Но в этом океане мы до утра тусим. Подхожу к тебе, чтобы спросить, ты мне дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь, ты мне дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь, ты мне дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь, ты мне дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь. Дай мне слово, ведь я тамада, тамада. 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 Эта толпа просит и подпевать, на празднике жизни пора зажигать. Танцпол горит, стакер дымит, девушки знают, кто тут залип. Руку в небо, ноги в пляс, это движняк, сердце на бас, я ман, дураман, зажигай, бэйба, пуля. Модные шкуры, пачка питбули, группа на улике, жопы трясутся. Тело моё, тут жаркая туса, словно подарок небес накачай. Диджей вернулся, ритм задай, с ночи до утра подобит голова. Хватит стесняться, иди сюда. Дай мне слово, ведь я тамада, тамада. Руки вверх, моя кавабанга. Входа пусто, внутри моя банда. Любишь эти стили, люби и дела. Кайфую с телок, чё мать родила. Слепит светом, а я рогатон. Собираем толпы, мой Вавилон. Ты мне дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь. Слово, ведь я тамада, тамада. Дай мне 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 слово, ведь я тамада. Seni, mana, qaymoqim dedim seni, do'mboqim dedim seni. Tanyoshamiz, marhamat. Yana ne deyin seni? Muborak. Tanyoshamiz, ana, hey. Yana ne deyin seni, ey? Buncha qiynama meni, shuncha qiynading meni. Qaymoqim dedim seni, do'mboqim dedim seni, qaymoqim dedim seni, ey, do'mboqim dedim seni. Yana ne deyin seni, yana ne deyin seni, ey, buncha qiynama meni, shuncha qiynading meni. Marhamat, keling. Soch o'ynatib o'tasan, qosh o'ynatib o'tasan, soch o'ynatib o'tasan, ey, qosh o'ynatib o'tasan. Marha bilaklaringni, ey, marha. aytarıńdı kóz gúzetip keteseń, kóz gúzetip keteseń. Qaymaǵım dedim seni, dombaqım dedim seni, qaymaǵım dedim seni, ey, dombaqım dedim seni. Yalala deyin seni, yalala deyin seni, ey, shuncha qıynama meni, shuncha qıynadıń meni. Al, qızlar, yashaymız qáne, aldı. Hoppa! Ya siz keliń, ya men barayın, ya siz keliń, ey, ya men barayın, ey. Kewlim sultanı shahısız, júregimniń aqmaqsız. Kewlim sultanı shahısız, júregimniń aqmaqsız. Hayalımnıń hamrahsız, hayalımnıń hamrahsız. Ya siz keliń, ya men barayın, ya siz keliń, ey, ya men barayın, ey. Gel, gel endi kóshelerni toldırıp, yigitlerni bularını boldırıp. Ey, gel, gel endi kóshelerni toldırıp, yigitlerni bularını boldırıp. Shıraydı zorlıqta tilep yarlarını, ey, shıraydı zorlıqta tilep yarlarını. Hámmesini orta yolda qaldırıp, hámme qıznı orta yolda qaldırıp, ey. Loppa, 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 loppa desem seni erkelep, erkelep, başıma kótersem biyke, biykelep. Shekkeleriń appaq, lebleriń oyma, qırmızı dodaqlara kerekmes boya. Shekkeleriń appaq, lebleriń oyma, qırmızı dodaqlara kerekmes boya. Aǵasın ashaqın toldırıp turǵan, aǵasın ashaqın toldırıp turǵan, ey. Doladı qámetiń munshalar dombaq, doladı qámetiń munshalar dombaq. Loppa, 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 loppa desem seni erkelep, erkelep, başıma kótersem biyke, biykelep. Loppa, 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 loppa desem seni erkelep, erkelep, başıma kótersem biyke, biykelep. Loppa, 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 loppa. Original loppa. Loppa, loppa. Haqıyqıy loppa. Mana loppa, mana loppa, ina loppa, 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 haqıyqıy loppa, ina loppa, original loppa, loppa, loppa desem seni erkelep, erkelep, başıma kótersem biyke, biykelep. Oy, молодец. Oy, qıyatlar óltiredi eken oyındı. Qıyatlar молодец. Patsha. Hoppa. Fotograf qayda, fotograf? Fotograf, súwretke al. Sársen, Gúlzar, Írısbay. Sınbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qasqaǵı. Nákasqa aylanıp atar tasların. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Nákasqa aylanıp atar tasların. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Júrek jamalar sınǵan dúzeler. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Jamanlar da sennen názerin sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı kózimdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Arzıwlar ármanlı kózimdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Maysań janımnıń názik balası, wayrana megzeydi qálbim qalası. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, tili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Raxmet, raxmet, doslar. Oynaǵan ayaq. Kúyew balası Azat dostımız, qarındası Eleonora kelsin qáne. Qurdasımız, minekey, bizlerdiń salamat bolayıq. Kelsin Ázizbek, Juldız, Azat, kúyew bala, Eleonora qarındası. Ortaǵa toy iyeleri kelemiz. Aǵa, toy toyǵa ulassın, inińizge, kelinińizge toy tileklerińiz, marhamat. Qızımız Timur, kelinimiz Biybinaz. Hámmeniń tilep atqan tilekleri qabıl bolsın. Sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıń, ata-anańızǵa hadal xızmet etip, sol eki jaqtaǵı ata-anańızǵa da birdey xızmet qılıń. Baxıtlı bolıń. Búgin mine qáynimiz benen kelinimizdiń toyları, usı toyları ózlerine qutlı bolsın. Aldında bala-shaǵalar aman júrsin. Sol, baxıtlı bolsın. Ájaǵa, kishe, baxıtlı bolıń. Timur, Biybinaz, baxıtlı bolıń. Sol, baxıtlı bolıń. Men aytılǵan tilektiń bári qabıl bolsın. Densawlıq tileymen. Baxıtlı bolıń. Aǵa, baxıtlı. Raxmet, Azat, anaw ne degen tilek anaw. Молодец, kúyew bala zor, ya. Al, qáne, qaynaǵań maqtap turıp edi, az kóp toydı kórgen meniń kúyew balam, qatıradı tilek dep. Al, qáne, toylarıńız qutlı bolsın. Kelin-kúyewdi qutlıqlap, Ázizbek, Juldız, Azat, Eleonora. Raxmet. Ázizbek aǵa, súwretke túspey-aq, inińizdiń, kelinińizdiń búgingi baxıt toyında. Al endi mına Biybinaz kelinshektiń klasslas dosları, Timurdıń qurdasları bar eken. 91-ler aytıp alsın, ya, 88 quda balalar ǵoy degenim ǵo. Ha? Kele qoyıń, 91-ler Biybinazdıń klasslas dosları. A, 91-ler me? Keliń, qızlar da bar eken. Jigitler qayda? Jigitler, keliń, 91-ler. Onda kútip otırayıq pa, ne qılayıq? Ayta bereyik. Kelemiz qáne. Húrmetli Timurdıń qádirdan jora-joldas, qurbı-qurdasları, toy iyeleri, klasslas dosları. Marhamat, qáne, muzıka. Qarsı alayıq 88-di. Toylarıńız qutlı bolsın. Toylarıńız toyǵa ulassın. Qudayım, toylarıńız kóp bolsın. Óziń kamerashınıń balasısań, kamerań aldınan 77 márte óttiń ǵoy sen. Mine, búgin joramız Timur. Toyıń qutlı bolsın, oń bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Tigip atqan shańaraǵıńız qutlı bolsın. Baxıtlı bol, jora. Muxammed, saǵan da baxıtlı bol. Tezlet. Timur, Biybinaz, búgingi baxıt toyıńızǵa jıynalıp qalǵan ekenbiz. Toylarıńız toyǵa ulasa bersin. Muxammed, sen hám usınday kúnlerge tezirek jetkerip, seniń hám toyıńda júre bergeymiz. Baxıtlı bolıńlar, Timur, Biybinaz. Timur, Biybinaz, sizlerge uzaq ómir, óshpes baxıt tileymen. Baxıtlı bol. Usı eki jasqa baxıt tileymen. Usı awıldıń menmen degen kelin-kúyewleri ushın baxıtlı bol. Timur, Biybinaz, sizlerge baxıt tileymen. Usı Káleń elatınıń minemen degen kelin-kúyewleri bolıp júre beriń. Baxıtlı bolıń. Baxıtlı bol. Oy, iyisi qayda? Boldı ma? Raxmet, 88, tileklerińiz qabıl bolsın, toylarıńız toyǵa ulassın. Írısbay, al kelin-kúyewdi qutlıqlap, tompaq jigit, atıń kim? Abat, молодец. Marhamat, maestro, muzıka. 91-ler kelipti, minekey, 91-ler aytıp jiberse tilegin. Raxmet. 88, súwretke túsip qoyamız. Abat, Írısbay, toy iyeleri, Timurdıń dosları, qurdasları, al Biybinazdıń dosları, endi klasslasları, 91-diń jigit-qızları, Timurdıń qurdasları, kelemiz endi ortaǵa. Marhamat. Kele ǵoy. Jasqa degen ájayıp tilekler. Marhamat, baslaymız. Mına búgingi toydıń sebepshileri Timur, Biybinaz, mına qurıp atqan shańaraǵıńız bekkem bolsın. Ata-anańızdıń aldında xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey berip, usı awıldıń bir jaqsı kelin-kúyewleri bolıp júre beriń. Baxıtlı bolıńlar, baxıt tileymen. Toyıń oń bolsın. Ájapam menen jezdemniń aldında hadal xızmet islep, Maqsım awıldıń menemen degen semyaları bolıp júre ber. Baxıtlı bol. Qosılıp atqan eki jasqa baxıt tileymen, baxıtlı. Eki jas baxıtlı bolsın. Biybinaz dostım, baxıtlı bol. Qatarıń aldı bol. Súygeniń menen qosıl. Hámiyshe baxıtlı bol. Tolik. Qosılıp atqan eki jas, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Baxıt tileymen, qardas. Biybinaz, Timur, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıńlar. Biybinaz, qurdas, sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Eki jasqa hadal xızmetińiz buyırsın, baxıtlı bolıń. Tolik, jas baxıtlı bolayıq. Ata-anańdı oynap kúlip júre ber. Hámiyshe oynap kúlip júre ber. Raxmet, 95, 91-ler, jigitler, qızlar, tileklerińiz qabıl bolsın. Timurdıń qurdasları, sizlerdi jasartıp atırǵanım ǵoy. Biybinazdıń dosları, marhamat, maestro. Raxmet, súwretke túsip qoyamız. Endi 88 benen 91-diń atınan bir-bir qosıqtan eki qosıq boladı. Marhamat. Tórt qosıq. Bar, úyge qayt-aw. Al, mına jerde taǵı da, taǵı da, taǵı da. Jańa kim edi? Sársen Gúlzardıń atınan qanday qosıq? Al, Gúlzar qızımız qáne. Galaktikada ma, tilegen izlemey tabıla ma? Sen joqsıń, joqsıń, taba almadım seni. Sen joqsıń, joqsıń, izlemeyseń meni. Sen joqsıń, joqsıń, bar bolsań qaydasań? Sen kimsiń, júrsiń qayda? Almatıda joq, joq, Astanada joq, joq. húrmetine. Qınayxan qudaǵaydıń húrmetine. Raxmet. Al endi mına jerde Lala degen qızdıń húrmetine taǵı da 88-diń atınan marhamat, qáne. Kúyew balası Azat, qarındası Eleonoranıń húrmetine marhamat, qánekey. Papito bolsa, papito. Marhamat. Yosh alma. Papitonıń taza qıylısı. Júr, qáne. Hop. Azat, Eleonora. Lala. 88 taǵı da. Televizyonu açma, telefona da bakma. Ne acıklı, ne saçma, sanki kıyamet. Her şey satılık, kalplerde katılık. Aşklar yatılı, akışta millet. Cuppa, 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 cuppa da cuppa, cuppa. Araç arabası, bastı sabaha kadar dans. Cuppa, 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 cuppa da cuppa, cuppa. Araç arabası, bastı sabaha kadar dans. Hey, tayfa, kalk, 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 hadi durma. Hey, hey, tayfa, hey, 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 hey. Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma. Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma. Doğduk biz bu düzene, ötekini üzen üzene, olur mu ondan bize ne? Küfür kıyamet, kalpleri kıran kırana, bir sor be gönül koyana, nedir bu o yana bu yana? Kopuşta millet. Cuppa, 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 cuppa da cuppa, cuppa. Araç arabası, bastı sabaha kadar dans. Cuppa, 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 cuppa da cuppa, cuppa. Araç arabası, bastı sabaha kadar dans. Hey, tayfa, kalk, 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 hadi durma. Hey, hey, tayfa, hey, hey, hey. Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma. Geri adım atma, atma, geri adım atma, atma, geri adım atma, atma. Oy, salamat bolsın, marhamat. Jáne de dawamımızdı qoramız. Qáne, yoshlarımız, qáne. Hey! Yoshlarımız, qáne, marhamat. Hey! Hop! Raxmet, doslar. Al, kelsin ortamızǵa, mikrofonnıń qasına. Muzıka qarsı alayıq, qáne. Dosları taǵı da. Awıllas jigitler taǵı da 89-lar, bári, bári. Kele qoyıń. Bar ma? Bolsın, hámmeniń atınan toy tileklerińiz. Oy, бля, 89 tawılmadı ma? Zıyan joq. Al, ne deymiz? Eki jasqa baxıt tileymen, baxıtlı bolıp júriń. Raxmet. Podarka qayda? iPhone, iPhone 13 dep qoysa. Al endi kelin-kúyewdiń de minnetdarshılıq toy tilegin tıńlayıq, mine. Raxmet. Al, súwretke túsip qoyayıq, jorası. Endi usı dárejege jetkergen ata-anamızǵa, búgingi toyǵa kelgen bárshe tuwısqanlarǵa, doslarǵa, qońsılarǵa degen minnetdarshılıq, alǵıs toy tilekleri kelin-kúyewlerimizdiń atqarıwında. Qasında keledi Muxammed, gúwa jigit, gúwasha qız, qudasha qız, birge kelemiz. Muzıka. Hámme nárse jubı menen jarasadı. Men seni baxtıma baylap júremen. Kórmegen waqtımdı sanap júremen. Bilgeyseń, aytqızbay-aq meniń bar sırım. Men seni, Timur aǵası, júregim menen, men seni, Biybinaz xanım, kewlim menen jaqsı kóremen demekshi búgingi toyımızdıń sebepshileri. Solay eken, toylarıńız qutlı bolsın, shın júregimnen qutlıqlayman. Qudayım qosa qarıń, ekewińiz birge qosa qartayıń. Ullı boldıńız ba? Qudayım kóbeye bersin. Kóp uldıń, kóp qızdıń ata-anası bolıń. Birge qosa qartayıń deymiz. Al endi usı eki jasqa taǵı da toy tilekleri dawam etedi. Qızdıń jolı jińishke, uldıń jolı ullı jol demekshi. Solay eken, minekey, Muxammeddey dostımızdan bir toy tilegi bolsa. Muxammed, toy qutlı bolsın. Marhamat. Minekey, búgin toy sebepshileri, Timur joram, Biybinaz qurdasım, búgin baxıt toyıńız qutlı bolsın. Sol kúni menen jaqsı niyetler bildirip atır, sol bári qabıl bolsın. Sol baxıtlı bolıń, ómirde ańsaǵan ármanlarıńızǵa jete beriń. Raxmet, raxmet, Muxammed, tilegińiz qabıl bolsın, xızmetińiz Alladan qaytsın. Usınday ájayıp toy tilegin eki jasqa ayday qarındasımız, qudasha qız, kim? Abadan qızımız bildiredi. Xosh kelipsiz, Abadan, marhamat, toy tileklerińiz. Usı toydıń sebepshileri Timur, Biybinaz, sizlerge uzaq ómir, bekkem densawlıq tileymen. Altınnan taq tileymen, Qudaydan baxıt tileymen. Usı Shomanay elatınıń eń bir abıraylı semyalarınıń biri bolıp júriwińizge tileklespen. Xızmetińiz eki jaqqa da buyırıp, eń bir jaqsı semyalarınıń biri bolıp júriwińizge tileklespen. Jáne de baxıtlı bolıń. Raxmet, raxmet, Abadan. Al, Muxammed, kelin-kúyewdi qutlıqlap, betlerinen súyip qoysańızlar boladı. Xızmetlerińiz Alladan qaytsın, qáne. Qol shapalaq urıp qoyayıq, 88 91. Ay, bárekella. Raxmet. Al, endi usı dárejege jetkergen ata-anamızǵa, toyǵa kelgen qonaqlarımızǵa minnetdarshılıq, alǵıs toy tilekleri. Timur, marhamat, ata-anańızǵa, qaynata, qayneneńizge, tuwǵan-tuwısqanlarıńızǵa, qońsılarıńızǵa, doslarıńızǵa degen minnetdarshılıq tileklerińiz. Assalawma áleykum, usı jerge jıynalǵan miymanlar. Toyıma kelgenińizge raxmet. Sharshasańlar, toydan qalıp barmaymız. Raxmet. Sizler jılay beredińiz bári úsh jetińizden, ne? Qol shapalaq urıp qoyayıq kúyew bala húrmetine. Al, quwanısh kóz jasları, álbette, bunıń bári quwanısh kóz jasları. Men de jılaǵanman toyımda. O, men jılaǵan degeniń jubata almaǵan hesh kim. Al, endi usınday ájayıp minnetdarshılıq, alǵıs toy tilegin ayday kelinlerińiz, Biybinazday kelin bala jalǵastıradı. Biybinaz, ata-anańızǵa, búgingi toy berip atırǵan ata-eneńizge, tuwısqanlarıńızǵa, doslarıńızǵa, qońsılarıńızǵa degen minnetdarshılıq, alǵıs toy tileklerińiz. Marhamat. Assalawma áleykum, áziz qonaqlar. Sizlerdiń hámmeńizge baxıt tileymen. Eń birinshi ata-anama, ata-eneme raxmet aytaman. Hámmeńiz baxıtlı bolıń. Raxmet, raxmet, Timur, Biybinaz. Al endi ekewińiz bir-birińizdi búgingi baxıt toylarıńız benen qutlıqlap, betlerińizden súyip qoysańız boladı. Baxıtlı bolıńlar. Shapalaq qayda? Oy, молодец. Молодец. Al, endi mına toydıń sońında, toydıń aqırında aytarım, Qudayım, mına 21-ásir márt qaraqalpaqtıń ásiri bolsın. Qudayım, qaraqalpaqtıń mına kúni jaqtı bolsın. Qaraqalpaqtıń mına janıp turǵan shıraǵı hesh qashan óshpesin. Bárimiz bay bolayıq, bárimiz baxıtlı bolayıq, denlerimiz saw, quwatlı bolayıq. Sportsmenlerdiń sózi menen aytatuǵın bolsaq, tek ǵana, tek ǵana jeńisli kúnlerde ǵana ushırasayıq. Bolayıq bárimiz aman kóriskenshe, búgingi toydıń qızıǵın birigip bóliskenshe, denimiz saw, basımız aman bolsın. Quda qálese, taǵı da ekinshi balasınıń shillexana, besik toylarında kóriskenshe. Aman bolıńlar, saw bolıńlar, Qudayım, tiri bolıńlar. Krutoy ózbek, qazaq, márt qaraqalpaqtıń biri bolıńlar. Kelin-kúyew, baxıt valisi. Ustaǵan, ustaǵandiki. Muxammed, sen mikrofon uslap tur, men abadan uslap alayın. Kettik, qáne, oynaymız. Valis, valis. Rinat inimizdiń atqarıwında. Marhamat, toylar toylarǵa ulasa bersin. Qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın. Toylarımız toylarǵa ulasın. Sayasında otırsań taldıń, júregimdi sen biylep aldıń. Kóz aldımnan ketpediń hasla. Gózzal, seni men súyip qaldım. Sayasında otırsań taldıń, júregimdi sen biylep aldıń. Kóz aldımnan ketpediń hasla. Gózzal, seni men súyip qaldım. Gózzal, seni, gózzal, seni, gózzal, seni men súyip qaldım. Seni oylamaǵan túnim bolmadı. Sirá tús kórmegen túnim bolmadı. Sheksiz keń jáhánge kewlim tolmadı. Gózzal, seni men súyip qaldım. Gózzal, seni, gózzal, seni, gózzal, seni men súyip qaldım. Gózzal, seni, gózzal, seni, gózzal, seni men súyip qaldım. Sen dep shiyrin oylarǵa taldım. Muhabbattıń namasın shaldım. Kóz aldımnan ketpediń hasla. Gózzal, seni men súyip qaldım. Sen dep shiyrin oylarǵa taldım. Muhabbattıń namasın shaldım. Qıyalımnan ketpediń hasla. Gózzal, seni men súyip qaldım. Gózzal, seni, gózzal, seni, gózzal, seni men súyip qaldım. Gózzal, seni, gózzal, seni, gózzal, seni men súyip qaldım. Seni oylama seni. Gózzal, seni men súyip qaldım. Gózzal, seni, gózzal, seni, gózzal, seni men súyip qaldım. Gózzal, seni men súyip qaldım. Raxmet. Usı shıbın shaǵıp turǵan gezde, "O" degen jerin aytpay qoyǵanda ne qılatın edi saǵan? Kórgenler toydı juwmaqlań dep atır. Toylarda kóriskenshe. Dash, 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 Abatbay. Toylarımız. Qutlı bolsın, qosha jigit-aw, toylarıńız, toylarıńız. Áy, orınlansın árman tilek-aw, oylarıńız, oylarıńız. Kók ishinde jarasawday nur jamǵır-aw boylarıńız. Kók ishinde jarasawday nur jamǵır-aw boylarıńız. Aw, áhey, aw, áhey, aw, ahaw, áhey. Qazanıńda may qaynasın, qarnıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jarlı bolsın-aw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın, áy, toylarıńız. Aw, áhey, aw, áhey, aw, ahaw, áhey. Mına toydı bergen jaqsı, xalayıqtı jıyǵan jaqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp turǵay-aw artist baqsı. Aw, áhey.